Fáilte go Búm Búm. Is mis Ruth agus in jo, bemud ag fólam conas Rithim Samba a crothú an drama. Is féidir inspiráid ceol a áil fod an dain, tá réimse lechan ceol agus cultúr a mu ann. Ceann den na cineál ceol is fear lumsa le seint ná samba. Tá spáinnig mé rithim dit anis a úsáidtar i gceol Brasiliach agus Cúbach. Gléitar 3 dó clavé Seo 3 bhoille, ansin 2 bhoille, agus seintar mar seo é. Rud spríomhar gur féidir a dhéanamh leis an rithim seo ná píosaí éagsúla an drama a úsáid chun fuam a dhéanamh. Buinnig muid tríal as an 3 bhoille a dhéanamh an drama agus an 2 bhoille eile an imil. Nó an bailach eile thart. An 3 bhoille an imil agus an 2 bhoille eile an drama. Agus sin é, Rithim Samba ag úsáid an drama seo a bháin. Le roinnt cleachta beag tú idir chromadóir go luath.